Thansa mari long live. Long live, long live. Dakti dakti chini dophani hamkrai manna khe Tipra Motha o phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Dakti dakti chini borok dophani hamkrai manna khe Tipra Motha o phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Tipra Motha. Bubagra. Long live. Kwrwng kwrwng jagao tabuk kaisa bodol yakarwi tei kaisa bodolo joining rwlai tonglaima hai tini Mandai RD block ni bising khopjaknai Khengra Bisi Village Committee ni nokhla bwskango kaisa TWF ni pandao kubuni bodol yakarwi Tipra Motha bodolo joining rwkha nukhung khungnwi ni aat voter. Borokno bodolo lamsogwi naharkha TTAADC ni chairman Jagadish Debbarma tai tongkha MLA Swapna Debbarma tai Mandai TWF ni juda juda adongjwk song. Tini 25 tarik ni sanje Mandai block committee ni bisingo khopjak Khengra VC, Khengra VC ni village committee bwskango kaisa TWF ni kotorma kaisa panda wngkha. Mo pandao mo Khengra VC ni chini takhuk kaham Arun Debbarma tei Binod Debbarma bongni nukhung kwnwini atta voter kha kuphur bai bubagrano logi rwna hwnwi tini Tipra Mothao borok gwdal phaikha. Borokno chwng belai belai khe bubagrani wngwi tai oro Tipra Mothani wngwi hambai bajak rwo. Tini mo program o chini mo 11 Mandai amchaini chini borom gwnang MLA chini bukhuk kusu Swapna Debbarma tongo. Chini kwbangma oro TWF ni oro former district secretary Dipali tongo. Chini sub zonal chairman Binay Debbarma tongo. Gana ni DC Khengra ani nini wngkha Asigor VC ni chairman Dormo Dordo, tai Khetro Kham VC ni chairman, aro chini oto Khemen Debbarma, ani VC ni bo chairman, chini Rubi Debbarma, tai TWF Jirania block committee ni president, Subodh Singh.